Bro. Oh? Manu nese urakureba iki cyane? Cyane kirimo kirabikora ku mbuga wahibonye. Barwita ngo kiri urwana ngo ndugire. Urugwana ushaka kurusacinga fo. Iki cyane mani iki cyane ngo iki testa byuzuza. Nakuye. Testa? Na urabona uko narakoke. Kana karabikora mani. Ampaye nka data twatanze kwitabara. Ibi ni ibiki koko? Cyane rwose kunenze ko byagiye mu kazi nkaba natumije cyane mu kinsure kuko nibinyiciye kuko sendokorekera ubuse mfe kumuhamagara zera cyangwa mwihorere ko nari mfite uko mbigenze reka nikomereze. Bahungu siko mutagiye mu kazi Arakwaduha ese nk'abasubunira umukoresha wanyu. Shatuze ubwo ntako twabonye ubwo se ubungu urabona umuntu yabona akazi kanga gukora. Ubundi ko mamumbwira nabi muri n'icyo usanzwe ubaka. Muri n'isanzwe bakoresha. Shatuza wowe. Mwiki? Ubwo ntago byashobotse. Umwanze gukora amafaranga yanyu ngo mwicanga mu murice muri mataci. Mataci tazamariri. Ubundi se wowe kutagiyeyo man. None uri gukankamira abantu ngo bajye mu kazi. We ntago wagiyeyo. Nako urimo uraza wibaraguza utugambo. Ubundi umuntu ntago bagomba no kuruhuka. Reka wowe sharekana none uyu mujama reka kugukuramo amagambo yose. Ubundi se ari kuza yibaraguzwa burarahaze. Uzi ibintu bihaza ukuntu babyibaraguzwa. Burarahaze man ndekana nawe. Ako simana ko mfite umushiha bimeze bite? Ko mumeze nk'abantu bishwe n'inzara bimeze bite? Mfite umushiha mwiki cyane. Waba utakoze ukarya muri Kigali ntago uziko nta brage zihaba. Akicyo wavuye ku mujinga wawe. Bantu mugira amagambo mwiyabuze. Shareka ndekane ni dage man wo ngubo yahaze. Reka mbareke n'uwo ndabona mumeze nk'aho mwishwe n'inzara. Abajya babasiriye ku munwa reka nigendere. Sheri. Mwiza bitese. Shabaye mwiza. Reka nabo ari abantu bafite irari. Sigaye arabaye mwiza. Cyana cyaducika wana. Cyana kizanga kuri. Ntago yakijyana reka reka. Wallahi. Nese ubwo. Nze tukwereka. We tugende tubagenda inyuma gake gake uramuja mu wundi y'umutsi rya. No. Nagateze ko tutujyana. Ntago. Ahubwo reka nkwereke. Tugere vuba. Mwiriwe neza musore. Konze ko nabwo amafaranga yo kwese bimeze. Oya, ngewe ntabwo ibyo mbikunda rwose. Ntabwo ibyo mbikunda nta nubwo mbishaka nta nubwo mbyemeye. Niba naragukodesheje inzu rwose mbabarira. Ariko aba boss b'ikigenda barambere rwose. Konze ko nakwishiye byose nabirangije. Akhenda kurambiwe. Kanisire kuryama. Aho genzwe turabona. Njye gushaka priya. Ndahita rwose musohora. Nigende. Konze ko maboje yagiye bimeze bi. Ngabo gusa nabajura bagarutse kunywa bakonze ko banyibye televiziyo munsi y'ibintu. Ushize nako.
ko nakundi reka mbyihanganire reka nsubire mu nzu ndaza kubafata nakundi. No, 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 no. Oh no. Oh shit. Oh no.